Þú fannst hennan kóp í fjörunni, hvernig kom þetta til? Sko, ég fann hann eiginlega ekki beint, en hérna, þetta var á sunnudaginn, klukktíma fyrir fermingu, að þá hérna var hringdi frænka mín í mig og sagði mér að það væri lítill kópur í fjörunni hjá henni sem væri bara alveg að fara að deyja. Og hvað gerir þú þá? Ég sagði pappa bara og Einar að fara að sækja hann. Og var það bara ekkert mál að ná einn stykki sel? Nei. Og hvað hafði svo gert síðan? Ég frétti þeir hafði sleppt honum og hann hefði komið aftur til þeim? Já, við fórum með hann aftur þar sem hann var og létum hann synda þar og syntum líka þar. Og hann elti okkur út um allt og vildi bara komast aftur upp í bátinn. Og svo fórum við bara og svo liðum svona einn eða tveir dagar og þá bara synda hann út að höfna aftur. Og bara vildi láta að taka sig. Og hann sem þetta á enga mömmu, veistu af hverju það er? Nei, en við höldum samt að bara að hann hafi verið svo frekur að mamman hafi bara ítt hana frá sér. Og þið eru búin að vera að gefa borða, að gefa lýsi og mjólk og hvað ætlið þið svo að gera í framhaldinu? Bara að reyna að staði, láta hann bara fara og venja að spýta hann svo eins. Já.